hadiahnya. Kalian suka kan? Iya jelas lah, ini kan barang limited edition. Pak, Eca juga mau boneka kayak begitu. Kamu kan udah gede, gak usah main boneka-bonekaan lah. Kamu gak usah iri aja sama adik kamu. Ngalah kayak sekali-sekali. Ya udah deh, mampus loh. Ya ampun, kamu cantik banget sayang. Makasih mama. Heh, kamu mau kemana? Eca, mama itu ngomong sama kamu. Oke fine, emangnya dia mau apa? Udah berani bentar mama. Mau dicoret dari kakak kamu. Lu masih nganggap gue anak? Bukannya gue udah dicoret dari kakak 4 tahun yang lalu. Makasih tamparannya. Tamparan ini tuh buat gue sadar bahwa gue cuma jadi sampah di keluarga ini.